Kardom de ho, sir. Oh, kardom, kardom. Ili non phone nang call abangke nangliphan nangkarjuji abangke. Si non la Karbi Youth Festival katalon aningkanvang ta talonlo. Labangso aphuthak ahokpet kaike ta kerimver, ke-otver, dover nangji pu kamatha atum ke, komat ma, komat atumsi kerimver ma labangso aphuthak nangli than pachini-ikji ma? Oh, to, jolo. Aphrangsi nangliphan tame suri suri kardom nangpajirlo lapen anparta non nangkelitji, jitu Karbi Nimso Riso Rong Aje aningkan esek la zonal pen ajontin jitu kebipon. Bangso kachesikpon, kachedangpon unit mate ateran do-an aphan tame, kadokave aphan tame aphrangsi bangso arnam hirjume tame kadokave aphan ta hangpilo. Aphrangsi neli ahin pen. Ke-ongdung ariso nimso atum laso kachepatedun along ke, kedukdet ahemtun ariso ejang atumsi hadak kachepatedun ke-ong. Kabor-i ke-ong. Di. Pini lasi neli pu tame abangke, pini lahei ateran along kachepatedunji aphan, participate dunji aphan pini financial problem. Di? Kalang. Pini de, aningkanvang tame haladak kejapon atum, kelitpon atum, alanglitum aduk dovekvek, chinginsodun meme. Alanglitum along along adon adon tangka kachohang dam nang. Halaso kachohang dam ke alanglitum apok aphan kali, je, kali. Bangso osomar aphan kosonsi haladak kepaledun pen, ape ri pen chenglok, di a-ok apran pen chenglok, kecho kejun pen chenglok, di. Mesen me-et pen hadak kosonsi avarsai la esek kepi paledunji ma, kethekji ma pu aphan alanglitum kabor-i. Lasi alanglitum aphan chorore jokje. Lasi dak neli pu tame abangke, non apor dolang, lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen Art and Culture a-department pen isi a-unit along 10,000 panong ra pale damnon. Halaso kedukdet ariso ejang atum kachepatebom khei longri aphan lapen pindeng sobot pachan nangji pu jitu kemathaver ariso ejang atum aphan rapdun tha. Pini penap angbong pindeng sobot akachesong along tame pini kedukdet ariso ejang atumsi pini chesong nang. Kalang. Di. Pini hemprek aphan ta kedukdet ariso ejang atumsi chesong nang. Pini longle phelang kacheraikom along tame hemprek aphansi keba kedukdet ahemtun ariso ejang ba kedukdet amekar atumsi pini chesong nang. Di. Kalang. Kedukdet atumsi pini kacheraikom. Di, kalang. Pini lasi pindeng sumpot tame kedukdet arat atumsi pini kacheraikom. Pini keplang pikpik ariso ejang ahemtun ariso ejang atum ke pini lahei along ke important ende ke. Di, pini VIP alanglitum ke langdun rongphrang, alanglitum kedo tame nalo Guwahati, konane ekdom, di. Konane a Delhi, a Shillong, a Meghalaya, konane ha Arunachal, kaprek kaprek alongri, kaprek kaprek a-state, kaprek kaprek ahavar alongsi alanglitum ke juidam phoiphai. Tame pini dak longri apharman, khei apharman, hemprek apharman, pini pindeng sumpot apharman pusitame pini kedukdet atumsi chesong nangbom. Di. Laso apotsi neli dak kepu kangtung abangke, pini Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh lakh atangka, pini politics amen pen, election kachepahaiji amen pen, ticket amen pen, alangtum lakh lakh atangka ke khoros padamthe. Di. Non het jong Bodoland ala election ahut tame ilitum akehai CM, Karbi Anglong Autonomous Council a-chief, di, executive members, CM Tuliram Ronghang, haladak hopta kangthim dodam klung ke campaign dun. Di? Ko-an ne tangka kevar dunji. Lason athaksi kedamtang Arunachal, Meghalaya, ha konane Tiwa Council lahei election ahut an tame dak Karbi Anglong Autonomous Council pensi tangka kepadam dun, kakhoros dun. Di? Anparta kalilang pini mass joining amen pen, CM interaction program amen pen, alanglitum lakh lakh kuti kuti atangka kepanahok. Di? Tangte pini Karbi pindeng sumpot pareng nangji, lun lam pareng nangji pu hala kedukdet ariso ejang atum aningkanvang kachepatedun, aningkanvang laso arong aje along kachepatedun, kachesongdun ariso ejang atum pini apok angse angse pen kelun kekandun nang. Haladak pindeng sumpot aphan kachesongdun nang. Di? Pini Adon adon sang kachorek nang, adon adon tangka poisa kachohang nam lahei ariso ejang atum dei. Pen ladak laso ariso ejang do laso kachepatedun pindeng sumpot chan nangji puke atum ko-an arta lo. Pini 15 years, 16 years, 12 years lahei a-osomar atum si pini pindeng sumpot kachehumri, kachepangtang nang, kachesongdun nang. Halahei a-osomar atum non kostopik, non exam ta suli bomlang dei. Non class 10, class 9, class 8 a-osomar atum non exam suli bomlang. Pu exam ta chetokdun bom hopu, pindeng sumpot anat ta kepachanji aphan ta hopu che-otdun bom. Pu an ke kosto dei. Kalang, ha kalang. Kecho kejun aphan ta ke kosto dei. Ape ari aphan ta ke kosto dei. Pini apai apo atum amekri emekri jangprup jangprup dei. Lahei osomar aphan ha arong aje along kepadunlo pulotangte, pini choi pakbak pini poisa sikai si bak ke ripidun nangji ke dei. Kalang, kalang. Ta lahei along tame avarsai ave, lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council atum Art and Culture a-department dotan lo dei. Pini dotan atang aphi an tame pini lahei along pi pusi cherapdundedet. Cherap. Cherapdunde pupe cherapdunlo. Cherapdunlo lake. Cherapdun sitame pini kacherapdun tame pu ene, kosonlo, ene drama chot nang na. Dei? Tangte pini hadak, haladak zonal a-committee atum aphan pini 1-2 lakh atangka rapdunpo. Pini unit atum aphan, isi unit along pharo pho ba suri isi hini pidunpo, la kali mati. Kali, kali. Neli kepudamji abang ke isi a-zone along jeneba 50 ta unit dolo, 50 ta terang dolo. Isi aterang aphan alanglitum a-budget thik pinangpo 10,000. 10,000 pulotangte 50 ta ke ko-anlo, 5 lakh baji mati ho. Kalang, 5 lakh baji. Ni 5 lakh atangka la isi a-zonal, jeneba non Tekelangjun a-zonal. Tekelangjun a-zonal under jeneba unit 50 dolo. 50 pulotangte 10,000 kep kep isi a-unit palilo pulotangte lahei atum pe ri pen chenglok hadak kecho kejun la kachepate sek an ke dor phrupo. Dei. Dor phrupo lalo. Non hadak prize distribute ta ko kopilo. Prize distribute, winner distribute ta contribution ta council atum le kepu kali. Komane sakorial, komane domuchot atum si contribution kipi first prize puno, second prize puno, dei. Kalang, kalang. Matro council atum ke si adu lahei management along kopine, pine machine kopine alang, lapuson lang ta pidun-et e. Dei. Pini de dukan kulat kachobidun atum along haladak zonal a-committee atum tax hang mati. Hang, hang. Hang mang he. Tax hang lake. Hai, haladak ke dukan kebi anam, dei. Hala gari parking anam, dei. Hala pu gari entry anam, hang ma hang he. Hanglo. Ante lahei atangka ke lake council asor le tangka kerap kalilo kante. Kalilo. Te council pen kacherapdun konatlo neli ketheklongle. Dei. Dak zonal committee atum si chepador-et ateng. Nangli hala pandal adam puno hala, kosonlo nangli hala sound set puno, dei. Hala prize distributor ji aphan, laso a-donor atum ta ha plang muchot ho ko, komane contract, komane sakori atum si apai amen pen, apo amen pen dei. Laso memorial amen pen chipidunbom. Tangte council pen kerapdun ke avepin. Ave. Theklonglepin dei. Lason lo. Isi a-union along council pen arleng kethe atum tangka kepadam hala politics along ticket kachepalongji aphan, election kachepahaiji aphan ke alangtum crore crore tangka khoros. Ta pini dak Karbi ajutang, Karbi apindeng sumpot, Karbi anim rokom rengver nang ingthir-et nangji pu along abang ke alangtum lakh isi atangka anta rapdun un-e. 50,000 atangka anta rapdun un-e. Manghumeme dei. Manghumeme la. Laso apotsi neli kepudamji abang ke, pini Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture a-department dokok an tame pini Karbi Cultural Society atum aphan pi pulo rapdun aning hanghedet. Pini rapdun sitame pi pulo dor phru pen pidun un-edet. Ha? Pini hadak zonal committee aphan ta ramon lapen isi a-union along kaita unit doma alangtum. Laso a-list ateng pen 10,000 tame a-budget thik ra. Pale damnon re. Arnivang le nangkehang kali ke. Kali, kali. Kali ma kalang? Kalang. Aning vangle achiklo jon vangle nangchohang kali ke. Halaso unit along kachepate bom, kekan kelun kacharli bom osomar ke keduk kelak osomar saide hoda. Kalang, kalang. Chingkinso se ma, nangchingkinso se ma, lahei keduk kelak osomar atum ha. Kalang. Ha? Chingkinso nangpo. Ha? Chingkinso nangji mati alanglitum. Lalo, lalo. Laso apotsi non kevangjilang Karbi Anglong Autonomous Council madule nangchari pusitame lapuson keklem nangne. Kalang lo. Laso apotsi ne choningrilo Karbi Anglong arleng kethe atum. Madu a-MAC noi, madu a-MLA noi, madu a-EM noi, madu a-MP noi. Karbi Anglong along arleng kethe do-an lapen hini abangke keplang kephi atum do-an. Pini laso kedukdet ariso ejang atum pindeng sumpot pachan nangji pu akachesong bom atum along langdun pametha. A-unit tin humri damra report enam tha neli kechoningri damji abangke. Kali ma kalang? Lalo, lalo. Lasi neli kejutsi lo, ruithulem detlo. Non apor dolang, lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen Art and Culture Department pen isi a-unit along 10,000 panong ra pale damnon. Prapjin pen. Dei. Karbi pindeng sumpot pareng nangji pu jongsi matha pulo tangte. Kalang lo, hok. Halaso kedukdet ariso ejang atum kachepate bom. Khei longri aphan lapen pindeng sumpot pachan nangji pu, jitu kematha ver ariso ejang atum aphan rapdun tha. Pini penap angbong. Lahenlo neli kachoningri abangke. To choro lo sir, ante neli labangso voice recorded apot neli pita chok ma ante ho. Oh, chok. Ekdom nangli, ekdom pinon, rat ta pachini nang. Oi, dei. Oi, oi, to sir. Dei, choro lo to. Dei.